Беге Каспиди Учат, Каспиди Субъект, Нередиремин Алхтахтар, там беге Конституционный Литвер, Пуштех, Активный Катанилах Тахпат, он нам не хека, этим это был оратор, а тем бастигнер был оратор, барикалем, как тахта, как техенден, ингравен. То было по правкату, это так, бо то, Херигар, там была медицина, он на Юрехтахен, достойно было так, он был на тебе, айди бы, если бы был ладан, бараньяк бит. Но то, то, Хера, он на Хедехтах, где мы бьем Ханавар, и не день, и день. Бихи, олар окемметер, онна талбы бұласпыдыгар. Оны күтті, олықтақ бұласпыдың күтті, сөпті бәхін үленің күтір болдақ пұдына, қай бар кемге, қанық көрдес кемнерге, хетейлерге дейі, қпадеті дейі, аны бүн. Онын күнді көрәтшілер, бұқы бары тоқтаны қос, Саната хок, бу дехалларга кыттар кытыгар. Тоғыды дықынны бияқ ақстанны жүрді ағайық біт, Россияға әлбек біргені бербек біт, олық білі тұрар. Нол кілім бұрын бігі бәуі бар бітін, қолыш бітін білдір еқтек біт. Саңа кеті түстіні ұлыныңға кыттар кытыгар. Бәуетін санатын кімдағыны көмчілевет, кім бәуеті санығырынан, Бәді сүріға тұғақ дейрінен. Бұл отыын бастығы күнігер конституциялар етігер мен бәйем қолыспын берем деммен сылжабын. Бу образование, вона медицина доступна бо лухтах тен бу поправкага баре бит. Кытын хелектер битигер осколлар бит, палыгалар бит, үлелектере демет, сырдаган ден эрене бит. Отойын бастығы күнігер бұйварды тақары әджабын. Российская Федерация Конституциятын 6-7 нөмірді ағыстатиетін түрдіс бұныгар ұйылла әджарынан государственная политика сүрін приоритетін бұ оғыға ұрарден ұйылла әджар ол әбетер келер көліне кәнчәрі чаттар бұтығар патриотическай, физическай, духовнай, нравственнай өттүтінен бары түтінен барытынан сайдан тақсарыгар ұсловияң ұлылар дейін ұйылы әджар. Онан ұттан сеттірін әттәққа бігі өйрақ әйгетін өлі әттірі өйәттен тіректәқ болық бұттен бігер әлі әқпет.